Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma salaima ri khaphang ongmai suhmo le, Khupor Kaham Luk bsung sungnoima ni tang 25 nching yo tang 28, aro ni kautma no main spehma se. Aro ni kautma le tma sing khe Sumion ni kautma se. Bung Jisu Khristo no bung apheih yaphaih samo ni kautma. Khe mangthouh phi ya ye Jisu Khristo no tui ye bung prophecy khemo ni kautma rao se. Khe mangthouh phi ya ye Sumion bini mkoih baithang bai khe tuikhouhmo no bung nuhmo ni kautma rao se. Are mi tini ni kautma le bari nangthouhmo ni kautma se. Nang no ang kaba wo yaphang chiyom chudo thor ye, phola ni khunju bai ya khe khaphang ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Phai di chung Bible kautang pore chung lai gana. Luk bsung sungnoima ni tang 25 nching yo tang 26. Arphuh Jerusalem wo Sumion hing ye keha brouh tong ou. Abo bung le Isor ni lama no kroi ya khe khari ye tongnaiha sei. Israel rao no khamsang phai yag naima ni sal no naisao ye tongnaiha sei. Arphuh Phola Kthar bung bai tongphai ha, akhe Phola Kthar bai bung no are hing ye saphai yag ha, Nung Chubagra ni Mesia no nuh ya ha ni porti le thoimai nai ya. Ro chung pore khe mai ha na, Sumion ni kautma. Phola Kthar bai khe bung no saphai ha are ou. Phola Kthar bai khe tuithe ye Sumion no saphai ha. Tma hing ye saphai ha la sing khe ro chung pore khe mai ha, Nung Chubagra ni Mesia no nuh ya ha ni porti le thoimai nai ya. Skangther ro chung sima le Sumion le bura kha ye thoi tui tui tongmo ni kautma khe ro chung nuh ou. Tma mi sing khe ro chung pore khe mai le na, Nung Mesia no nuh ya ha ni porti le nung thoimai nai ya. Thoi ni sampha tongmai mthaima se, arphuh nung thoimai gra ya khou. Are hing ye Sumion bura kha ye thoi tui tui tong phuh ni kautma se. Sikhla join bajar rao le nung le thoimai nai ya khou, are le sa ya ba. Yar mi ro chung uaingsouhma le Sumion le bura kha ye tongmo mthaima se. Bible scholar rao le sa ou, Sumion ni bosi le 113 bosor rao se ong nai are sa ou. Khe mangthouh phi ya ro chung sima, Sumion le abo Mesia, abo tuikhouh phainaiha, Israel rao no khamsang phainaiha no naisao tongmai mthaima se. Ro chung pore khe mai ha, Israel rao no khamsang phai yag naima ni sal no naisao ye tongnaiha se. Ro chung pore khe mai ha, Israel rao no khamsang phai yag naima ni sal no naisao ye tongnaiha se. English bai khe hing ou, The Consolation of Israel. Mesia phaimo ni asama no naisao ye tongnaiha se bo Sumion le. Khe Sumion dei kheno gbangma duari rao, gbangma Kchusoyang Isor no khathoinai kaham kaham rao pho bo Mesia khamsang phainaiha, Israel rao no khamsang phainaiha no naisao ye gbangma brouh thoisao thanngnai rao pho tongpai ha. Gbangma brouh tong ou. Bo khamsang phainaiha ma Mesia no naisao ye tongnai rao. Brao le prarthana khe boi, bodei khe se brao le prarthana khe ou. Israel rao no khamsang phainaiha no phnuhsi di, phnuhsi di se, Israel rao le ba Jihudi rao le bodei khe se brao bai bai prarthana khe ou. Bo se ro chung uaingsouhma bo Sumion le kpal nang se ong ha. Ro chung pore khe mai ha le khe na, Nung Chubagra ni Mesia no nuh ya ha ni porti le thoimai nai ya. Sumion bodei khe ye bung bai bai bung prarthana khe tong ou. Isor ni thing yo bung prarthana khe ou, Israel rao no khamsang phainaiha bung no phnuhsi di, phnuhsi di hing ye, Sumion pho bai bai prarthana khemo ni answer no mai ha. Nung le Mesia no nuh ya ha ni porti le thoimai nai ya. Are se Phola Kthar bai khe ye Sumion no srai khe sanari ou. Tola chung tre pore khe na, tang 27 bai tang 28. Akhe bung phola bai ksa yag ye pore nouh wo hahsoingnang ha. Akhe Tuimungma boi yo tongmo ruh Jisu ni mma-mpha apheih Jisu no tuisoingnang khe, bung apheihha no bamsa la ye Isor no hambai risa ye sasa ha. Ro chung uaingsouhma le tma, Sumion le brouh khrih khrih khe brouh kthar ha se, Isor ni kau la tongnaiha se. Ro chung pore khe mai ha, bung le Isor ni lama no kroi ya khe khari ye tongnaiha se. Isor ni lama no kroi ya khe tongmo ni panda wo khari ye tongnaiha se. Akhe Phola Kthar bai khe ye tuithe yag naiha se. Abo dei khe mo ni panda no bung le tma nuh ha la, tuikhouhnaiha no nuh ha. Bangma duari rao naimchu ye tongnai rao, brao nuh no ye thoipai tha. Bo se bo Sumion le bini mkoih bai thanng bai khe nuh ha. Tma panda wo hing sing khe, bung le khrih khrih khe Isor ni kau bai ni ye tongnaiha. Ro chung pore khe mai ha, Isor ni lama no kroi ya khe khari ye tongnaiha se. Same abo dei khe se brouh mnusu rao joto pho phola ni mkoih bai khe bo tuikhouhnaiha no chung pho nuh ni nang ou. Akhe sasaoh ni pap tongmo rao no kose ye, kha pherao ye tuikhouhmo mai ni nang ou. Sumion dei khe. Sumion le brouh kchang brouh kaham mo panda se bung Mesia no nuhmo dei khe, brouh mnusu rao joto pho phola ni mkoih phiao ye, abo tuikhouhnaiha no nuh ye, abo tuikhouhmo mai naima brouh mnusu rao le joto nang ou. Bodei khe ong khe se bo Sumion dei khe khakchangmo gboi mai nai. Sumion le khakchangmo gboi mai msong ha. Being nuh ya ma bung le nuh msong ha. Duari rao gbangma ada naimchu ye tongnaima rao pho nuh nang ye, himba bung le mkoih bai thanng bai khe abo tuikhouhnaiha no nuh mi. Bung le khakchangmung gboi mai ha. Abo dei se chung brouh mnusu rao joto pho Jisu Khristo no mai khe se, abo Mesia gboi no mai khe se, chung pap ni tuikhouhmo mai ye, chung pho khakchangmo gboi mai nai. Bo no chung sima. Tola chung tre pore khlai na na. Tangkhol 29 bai tangkhol 30. O Chubagra, taoh le nini kau dei ang no kchangma khe phiouhsi di. Tma ong mi, aini mkoih nung tuikhouhmo no nuh ha. Aini mkoih nung tuikhouhmo no nuh ha. Jisu Khristo no bung nuh ha. Tuikhouhnaiha no. Abo tuikhouhmo no bung nuh ha. Aro panda se taoh le nini kau dei khe ang no kchangma khe phiouhsi di. Ang no mthoisi di, are mi se. Ang nini tuikhouhmo no nuh ha. Ro chung uaingsouhma kma. Jisu Khristo no mainai rao le, abo tuikhouhmo mainai rao le bodei no thoima no kri ya. Thoi ni se mchu ou. Tma mi sing khe thoipaimo ni yakgu se jonom jonom wo Jisu Khristo bai pal sorgo groi namo wo khakchang ye tongma no si mi. Tuikhouhmo mainai rao le thoi no thoi mchu ou. Chung Sadhu Pol no pho nai na ne, bung pho thoi ni mchumo ni kautma chung Bible pore khe chung mai ou. Same abo dei khe bo Sumion pho sa ha, taoh le ang no phiouhsi di, kchangma khe no phiouhsi di, tma mi nini tuikhouhmo no ang nuh ha. Thoima no bung kri ya. Thoipaimo ni yakgu khe jonom thangmo, tongthoi ye tongma, khakchang ye khusi khe tongma ni kautma no bung buskang ni kautma no sim se Sumion taoh le ang no phiouhsi di, are ye bung sa ou. Tola chung tre pore khlai na. Tangkhol 31 bai tangkhol 32. Nung joto jati rao ni thing yo rimo no, gboing jati rao no kara ri ni karanaiha ong ye, akhe nini brouh Israel raobu bakhan mai yag nai nung khemo no nuh mi. Ro chung pore khe mai ha, Sumion bung sa ou, mai salai sing khe, nung joto jati rao ni thing yo rimo no, gboing jati rao no kara ri ni karanaiha ong ye. Jisu Khristo ni tui ye Sumion le tma sa tong ha la? Nung joto jati rao ni thing yo rimo, Jisu Khristo abo Mesia le joto jati rao panda se. Gboing jati rao ni thing pho kara rema ni kautma se. Nai di ro chung uaingsouhma, Sumion bodei khe kore nouh wo Jisu Khristo no bam ye bung bodei khe sa tong pho, tre gbangma tre bini thing sampam tongnai le lih ong khna. Tma mi sing khe, Jihudi rao le Mesia no brao naisaomo le, brao ni bo panda chouh khe se brao naisao. Jihudi jati rao no tuikhouhma raja ong ye achouh ye brao being yak wo sleing klái tongmo ni tuikhouhma, are se brao le Mesia no naisao le ou. Bo se ro chung pore khe mai ha, Phola Kthar bai khe ye Sumion no sari yag ye Sumion le tma sa la? Joto jati rao ni thing yo rimo, gboing jati rao no kara ri yag naima ni panda wo nung rimo, abo tuikhouhnaiha abo Mesia no bung nuhmo ni kautma no ro sa ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo abo Mesia le, abo tuikhouhnaiha le, abo khamsangnaiha le, sudu Jihudi jati rao panda chouh ya, himba joto jati rao panda se. Amo no chung uaingsouhma. Isaia duari pho sasao chung Bible pore khe chung mai ou. Isaia 42 verse 6 aro pore pho chung mai ou. Tre keha mai ou 49 verse 6 aro pore pho no chung mai ou. Isaia duari pho sasao, Mesia le joto jati ni baoh panda se. Akhe Sadhu Pol pho no sa ou, Roman 9 verse 24 wo pore pho mai ou. Akhe Galati bsung sung 3 ni tang 14 aro pore pho no chung mai ou. Jisu Khristo le joto jati ni baoh panda se. Sudu Jihudi Israel jati baoh panda chouh bung le phai mi ya, himba brouh mnusu joto no pap wo klái tongmo no tuikhouh ni hing ye, pap wo sleing klái tongmo no tuikhouh ni ye phainaiha Jisu Khristo se. Khe mangthoh phi aro chung pore khe mai ha, nini brouh Israel raobu bakhan mai yag nai nung khemo no nuh mi. Mesia ni deing yo se Israel jati raobu bakhan maima, Jihudi jati raobu bakhan maima se. Abo le mphuh wo mai nai ha sing khe, nang Jisu Khristo bung second coming phai ye, Jerusalem wo bung phai ye bung raja chá phuh se, Jihudi rao ni bakhan maima bai Israel jati rao ni bakhan maima tong. Jisu Khristo bung dophainaima bung phai phuh wo, bung Jerusalem wo bung bosi saisa ha tui nai. Arphuh se Jihudi jati rao ni ba Israel jati rao ni bakhan ongthaima le arphuh se nuh nai. Tola chung tre pore khlai na. Tangkhol 13. Are ong khe bini mma-mpha le Jisu ni kau Simeon bai sa yagmo no khna ye lih ong yagpai ha. Ro chung pore khe mai ha na. Jisu ni mma-mpha rao, brao pho lih ong sa, Simeon bodei khe sakhouh tongmo, Jisu Khristo no tui ye sakhouhmo joto rao no khna ye, Jisu ni mma-mpha rao lih ong ha. Tma mi sing khe taisi yaphang wo, Jisu Khristo achainai phuh wo, bo Joseph bai Mari no pho no bo kautma joto sapai yagmo se. Angel Gabriel bai khe sapai yagmo se. Abo kautma no no bo Simeon pho sa tong mi, brao lih ongpai ha, are oro chung pore khe mai ha. Tola chung tre pore khlai na. Tangkhol 14. Akhe Simeon brao no srabo ri ye bini mma Mari no sa ha, Nai di, bo apheiha no le Israel rao ni bsing yo áda no khe kláiri ni, áda no khe bahchari ni, akhe being saphehthaima khe ye ri yag mi sei. Aro chung pore khe mai ha, Simeon saphi ou, Jisu ni mma Mari no. Tma hing sala aro chung pore khe mai ha, Nai di, bo apheiha no le Israel rao bsing yo áda no khe kláiri ni. Bo kláiri ni hingmo le, keha hloung wo thih khur ye kláimo ni kautma se. Akhe abo hloung wo thih khur ye kláimo abo hloung le sbo phi ha sing khe, Kchusoyang Isor se ba Jisu Khristo se. Bible pore khe chung gbangma mai ou, Kchusoyang Isor no hloung bai khe thepha ye sa ou. Abo le chung bro mai sing khe, Kuarenai Rchamung lombor 82. Kchusoyang le aini hloung ktorma sei, aini draothaima. Akhe ang no draonaiha aini Isor, aini hloung sei. Ro chung pore khe mai ha. Kchusoyang Isor no le hloung bai khe se thepha sa ou. Abo hloung wo se, ba bo Jisu Khristo ni thing yo se, gbangma brouh rao abo thih khur ye klái nai. Are hing ye Simeon sa tong ou. Abo kláinai rao le sbo phi ha sing khe, aokchai rao se, Pharisai rao se. Tma mi, brao Jisu Khristo no Mesia hing ye yachaoh ye la ya. Aro se yathih khur ye brao kláilai ou. Jisu Khristo no brao yachaoh ye lamai ya. Abo ni kautma pho, chung smai kchamo pore khe mai ou, phai di, chung pore chung halai gra na. Kuarenai Rchamung lombor 128. Nouh tangnaiha noihkhuimo hloung se nouhsuh ni thongla mma ong ha. Ro chung pore tma mai. Nouh tangnaiha noihkhuimo hloung se nouhsuh ni thongla mma le ong ha, are sa ou. Abo nouh tangnaiha le sbo phi ha sing khe, Pharisai rao no. Brao noih tingmo, brao noihkhuimo, abo hloung, abo Jisu Khristo se, abo nouh manang no draonaima le. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, abo nouh tangnaiha rao le sbo hing sing khe, Pharisai rao no, Jihudi rao no, Jisu Khristo no Mesia hing ye yachaoh la ya. Jisu Khristo no tuikhouhnai bagra hing ye brao abo, Israel rao no khamsang phainaiha, abo hing ye brao yachaoh la ya. Bodei khe se, gbangma Israel rao, gbangma Jihudi rao, brao yathih khur ye klái ou. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, Jihudi rao le abo hloung wo yathih khur ye klái nai no. Isaia dori pho sasa ou chung, bsung 38 ni 18 pore khe chung mai ou. Abo hloung wo Jihudi rao le ba Israel jati rao le yathih khur ye klái nai se. Sadhu Pol pho sasa ou chung, Dophaima Korinth bsung 11 ni 33 aro pore khe chung mai ou. Jihudi rao le ba Israel jati rao le abo hloung wo no yathih khur ye klái nai. Bo se ro chung siatma, abo thih khur ye kláiphi pho áda rao le bahcha nai, ro chung pore khe mai ha le khe na. Áda no khe bahcha ri ni, áda le bahcha nai se. Abo hloung wo thih khur ye kláiphi pho, Jisu ni thing yo, thih khur ye kláiphi pho, áda le bahcha phi nai se. Gbangma Jihudi rao pho brao bahcha phi ou. Jisu no tuikhouhnai bagra hing ye gbangma Jihudi rao pho no yachaoh ye la ou. Ama thoh phi aro chung pore khe mai ha, akhe being sapheih thaima khe ye ri yag mi sei, are hing ou. Jisu Khristo no tui le gbangma brouh rao saphihlai ou arphuh somoi yo. Jihudi rao kching Jihudi rao, aokchai kching aokchai rao pho saphihlai ou, Pharisai kching Pharisai pho saphihlai ou. Jisu le ada khe sa ou, bo le Mesia so se, bo le duari so se, bo le tuikhouhnaiha bagra so se. Ada khebu bung le kauphi duari se. Are hing se betha saphihlai ou. Jisu Khristo no tui ye taoh thoh ha saphihlai tong ou. Christian ching Christian pho saphihlai tong ou. Bo le kauphi duari se, bo le kauphi pastor se, bo le kauphi phrung tong se. Bo Christian ching Christian se pho se bodei khe saphihlai tong ou. Sumion duari le prophecy khe sao tong song ha. Gbangma Jisu Khristo no tui ye gbangma saphihlai nai se. Yar mi chung uaingsouhma le kma. Abo dei kheno saphihlai ye, sagruhlai ye tong ou. Christian ching Christian pho saphihlai ou. Jihudi rao ching Jihudi rao pho no saphihlai ou. Bodei khe se Sumion sasaomo kautma le pungphaimo ma chung nuh ou. Tola chung tre pore khlai na na. Tangkhol phehchra. Akhe nini bkhathai deing yo seing laipha nai se, usom gbangma rao ni choungmo siplang rimai yag nai. Ro chung pore khe mai ha. Sumion Mari no sa tong se, ro chung pore khe mai ha. Akhe nini bkhathai deing yo seing laipha nai se, nini bkhathai deing yo seing laipha nai se. Abo le tma hing khe, abo Mesia, abo Jisu Khristo Kalbari kros wo thoihmo ni kautma no sa tong se. Nung bkha dugu nang nai se, Jisu Khristo no tui ye. Nini bkhathai deing seing laipha nai. Nung bkha dugu nang nai, abo ni kautma ro sa mi se. Khema thoh phi ro chung mai ha, usom gbangma rao ni choungmo siplang rimai yag nai. Jisu Khristo no tui ye abo hloung wo khur ye, ada le gbangma klái ye, brao ni bkha brekhe si yag ha ne. Je brouh Jisu Khristo no yachaoh lanai rao, brao khebu brao ni bkha ruimo ni kautma, bkha sboih yamo ni kautma no. Ada khe abo hloung wo thih khur klái ye Jisu Khristo no Mesia hing yachaoh lai ye brao ni bkha sboihmo ni kautma. Sbo le bkha rui tong, sbo le bkha sboih tong, abo rao joto si yag nai se. Are se Sumion le bung le bodei khe prophecy khe sao tong se. Ro chung pore khe mai ha le na. Usom gbangma rao ni choungmo siplang ri yag mai yag nai. Usom rao ni bkha rao ni choungmo. Ade ro chung uaingsouhma. Taoh wo chung khupor kaham Jisu Khristo ni kautma no sakhouh khe, khathoi rao thing sakhouh khe, brao ni bkha simai ou, brao ni bkha sboih de tong. Khupor kaham no khna ye brao yachaoh lai ya, bkha sboih ye tong se. Je bkha sboih ya rao le Jisu Khristo tuikhouhnai bagra no brao kláima khe yachaoh lamai ou. Tma mi sing khe Phola Kthar se brao ni khaphang wo kau sa ou, phrung ou. Bo se brao ni bkha sboih tong ha sing khe Phola Kthar pho abo bkha sboih no le gona khe ya. Bodei khe se brouh ni choungmo rao no sisplang ri ou. Bodei khe ro pore khe chung mai ha, Sumion le Jisu Khristo no yaphaihmo ni loge loge se bung tuikhouhnaiha no nuhmo ni kautma pho no bung sa ha. Akhe Jisu Khristo le kma kma ongphai nai, bung Kalbari kros wo thoihmo ni kautma rao. Akhe gbangma brouh saphihlai nai, abo hloung wo rjung khur ye klái nai. Ada khebu bahcha nai, ada khebu klái ye no bahcha ya tong nai. Akhe Jisu Khristo no tui ye gbangma saphihlai nai. Akhe Mari no sa ou, nini bkhathai deing seing laipha nai. Jisu Khristo no tui ye nung bkha ma sa nai se, bung le Kalbari kros wo thoi nai se. Are hing se Sumion duari Phola Kthar bai khe kplung ong ye bung prophecy khe sa ou. Jisu Khristo le joto jati ni baoh panda se. Gboing jati rao no kara rema ni kautma. Akhe Israel jati rao pho no brao bakha no ma tong ou. Jisu Khristo bung dophinima phai phuh le Jerusalem wo bung achouh ye, bung raja chá ye, Jerusalem no tuithenaiha ong ye bung ha tuinai, arphuh le Jihudi rao no bakha no ma tong ou. Bodei khe se Sumion le buskang ni kautma no prophecy khe ou. Are mi nrao mchinai asa khe ou, chung Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chámo jora wo chung no mchi mai nai ba khe samo phrangmai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe ri nang thou. Khakchang ha.